Республикӑри библиотекӑсен вӗренӳпе методика пӗрлешӗвӗ Шупашкарти Маштехникум ҫулсерен буктрейлерсен конкурсне ирттересси йӑлана кӗрсе пырать. Ӑна ҫамрӑк вулакансене кӗнекепе кӑсӑклантарас, тӗнчери, ҫӗршыври чи лайӑх хайлавсемпе паллаштарас, яш-кӗрӗме пултарулӑх ӗҫне явӑҫтарас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Пилӗк ҫул каялла Шупашкар хулинче пуҫарса янӑ ӑмӑрту сарӑлса пырса малтан республика, унтан регионсен шайне ӳссе ҫитнӗ. Конкурс тӳлисем хальхинче 159 буктрейлер пӑхса тӗрлӗ номинацире ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Кӗнеке иртнӗ ӗмӗре юлчӗ теме иртерех. Ҫамрӑксемпе ача-пӑчана вулама явӑҫтаракан ҫӗнӗ меслет тупӑннӑ – буктрейлер. Ӑна хатӗрлекенсем пӗр-пӗр кӗнекене тӗплӗн вуласа тухаҫҫӗ те унти чи пӗлтерӗшлӗ самантсенчен сценари ҫырса ролик хатӗрлеҫҫӗ. Рольсене хӑйсемех выляса видеокамерӑпа ӳкерекенсем те чылайӑн. Ҫак иленӳпе хальхи яш-кӗрӗм каҫса кайса кӑсӑкланать тени те йӑнӑш мар. Конкурса ҫулсерен ытларах та ытларах ӗҫ килни, интернетра вӗсене пӑхса хак паракансем пиншерӗн пулни ҫакна ҫирӗплетет те. Унта хутшӑнакансем шкул ачисенчен пуҫласа професси паракан вӑтам тата аслӑ шкулсен вӗренекенӗсем таранах. Кӑҫал кӑмӑл тӑвакансем йышлӑ пулнӑран педагогсемпе библиотекарьсем те пултарулӑхне тӗрӗсленӗ. Ҫапла вара буктрейлер ватти-вӗттишӗн интереслӗ, усӑллӑ хӑйне евӗр вӑйӑ пулса тӑчӗ. Ӑмӑртура виҫҫӗмӗш ҫул Чӑваш кӗнеке издательстви суйлать номинаци пур. Нихӑҫан никам уйӑраймӗ тек кӗрпӳре. Иксӗмӗр пӗрле. Хамӑр ҫыравҫӑсен кӗнекисене суйласа илнисем ытларах классиксене кӑмӑллаҫҫӗ. Кашнинчех Константин Ивановӑн поэми, Илпек Микулайӗн, Трубина Марфин повесть-романӗ тӑрӑх буктрейлер хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал Экзюперин Юрий Артемьев чӑвашла куҫарнӑ Пӗчӗк ҫеҫ принцӗ те сумра. Владимир Галошевӑн Пирӗн несӗлсен тӗнчи хайлавӗ ҫинчен Шупашкарти Трансстройцех техникумӗнче вӗренекен Михаил Тарасов хатӗрленӗ ӗҫе Чӑваш кӗнеке издательстви чи лайӑххи тесе палӑртнӑ. Ҫулсеренех ҫак номинацире ытларах та ытларах ӗҫсем килсе пыраҫҫӗ. Жюри членӗсем, Чӑваш кӗнеке издательствин ӳнерҫисем, редакторӗсем ытларах та ытларах пуҫ хыҫаҫҫӗ, хӑшне пӗрремӗш вырӑна кӑларас-ши тесе ӗҫӗсем интереслӗ, кӗнекисене тата вулас килет. Ҫавӑн пекех Маш техникумӑн яланхи ӗҫлӗ тусӗсем, кунтан вӗренсе тухнисем ятарлӑ парнесемпе килнӗ. Шел, пӗрремӗш вырӑна тухнисем пурте килсе ҫитеймен. Кавказ тӑвӗсем ҫинчен Владивосток, Сургут, Ставрополь, Архангельск тӑрӑхӗсенчен мар, Чулхула, Мускав, Самар, Хусан хулисенчен килсе кайма та ансат мар-ҫке-ха. Классика литератури, Ачалӑхри кӗнекем, чи лайӑх анимаци буктрейлерӗ, чи аван режиссер ӗҫӗ, чи лайӑх монтаж, чи оригиналлӑ вулав тата ытти номинацире ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан кашни ӳсӗмри вулакансем ӑсталӑхпа палӑрчӗҫ. Вӗсене ӑмӑртӑва пуҫарса янӑ Светлана Лоскутова библиотекарьпе килӗшсе кӗнекене иккӗмӗш пурнӑҫ паракансем тес килет. Чӑваш Ен кӑларӑмали Марина Карягина, Илья Петров.